En este video vamos a hablar sobre el aparato respiratorio, el proceso de respiración y todo sobre respiración en general. El aparato respiratorio está constituido por las fosas nasales, la faringe, la laringe, la tráquea, los pulmones, bronquios, alvéolos y el diafragma. El término respiración sirve para designar el proceso fisiológico por el cual tomamos oxígeno del medio que nos rodea y eliminamos el dióxido de carbono de la sangre, conocido como respiración externa, pero también sirve para designar el proceso de liberación de energía por parte de las células, procedente de la combustión de moléculas como los hidratos de carbono y las grasas. Respiración interna, ya que nuestras células necesitan del oxígeno, sin él mueren y por lo tanto la muerte de nuestras células nos conducen a nuestra propia. Los movimientos esenciales en el trabajo ventilatorio son el movimiento de inspiración, en el que intervienen los músculos inspiratorios que ascienden el tórax, como son los músculos escalenos, pectoral mayor, pectoral menor, esternocleidomastoideo y los músculos intercostales. La expiración, función pasiva a través de la relajación de los inspiradores. Músculo expiratorio, por excelencia, es el recto del abdomen. Los músculos intercostales son los responsables de los movimientos costales inspiratorio y expiratorio. El músculo de más importancia del aparato respiratorio es el diafragma, responsable de la ventilación y responsable de la movilización del 80% de las secreciones. Nariz. Se divide en exterior e interior y contiene las cavidades nasales. Presenta dos orificios llamados narinas. En las narinas hay unos cilicios o pelos que se dividen para oler. También encontramos en la nariz las fosas nasales que conectan con la faringe. Faringe. Es un tubo situado en las 6 primeras vértebras cervicales. En su parte alta se comunica con las fosas nasales en el centro de la boca y en la parte baja con la laringe. Laringe. Es un cuerpo hueco en forma de pirámide triangular. Tiene un diámetro vertical de 7 centímetros en el varón y en la mujer de 5 centímetros. Contiene las cuerdas vocales, las cuales nos permiten hablar y cantar. Tráquea. Vía respiratoria de 11 centímetros de longitud. Tiene una forma semicircular y está constituida por unos 15 a 20 anillos cartilaginosos que le dan rigidez. En su parte inferior se divide en los bronquios derecho e izquierdo, los cuales no son exactamente iguales. Bronquios. Tenemos dos bronquios principales, uno para cada pulmón. El derecho mide de 20 a 26 milímetros de largo y el izquierdo alcanza de 40 a 50 milímetros. Los bronquios principales entran al pulmón y se dividen en muchos tubos llamados tubos bronquiales. Alvéolos. Son unas formaciones en forma de saco en las que la sangre elimina dióxido de carbono y recoge el oxígeno. Nosotros tenemos 300 millones de alvéolos. Pulmones. Se encuentran debajo de las costillas, tienen un peso aproximado de 1.300 gramos cada uno. El pulmón derecho es más grande y se divide en 3 lóbulos, mientras que el izquierdo se divide en 2. Los pulmones miden 30 centímetros de largo y 70 metros cuadrados de superficie. Diafragma. Un músculo que separa la cavidad torácica de la cavidad abdominal. La respiración y que al contraerse ayuda a la entrada de aire en un organismo vivo. Este intercambio se realiza añadiendo al organismo oxígeno y eliminando del cuerpo anhídrido carbónico. Y esto es así ya que el O2 es necesario a los seres vivos en su metabolismo. La sangre transporta el O2 desde los pulmones repartiéndolo por todo el organismo y luego esta misma sangre arterial lo retorna a los pulmones con el CO2 pasando a ser sangre venosa. Así que la respiración no es un proceso que se produce solo en los pulmones, también tiene lugar en el sistema circulatorio. La respiración consiste en tomar oxígeno del aire y desprender el dióxido de carbono que producen las células. Tiene 3 fases. Intercambio en los pulmones, el transporte de gases, la respiración de células y tejido. Intercambio en los pulmones. El aire entra en los pulmones y se sale de ellos mediante los movimientos respiratorios, que son 2. En la inspiración, el aire penetra en los pulmones porque en estos se hinchan al aumentar de volumen de la caja torácica, lo cual es debido a que el diafragma desciende y las costillas se levantan. En la expiración, el aire es arrojado al exterior, ya que los pulmones se comprimen al disminuir de tamaño y la caja torácica.
pues el diafragma y las costillas vuelven a su posición normal. El transporte de gases. El oxígeno tomado en los alvéolos pulmonares es llevado por los glóbulos rojos de la sangre hasta el corazón y después distribuido por todas las arterias a todas las células del cuerpo. El dióxido de carbono es recogido en parte por los glóbulos rojos y parte por el plasma y transportado por las venas cavas hasta el corazón y de ahí es llevado a los pulmones para ser arrojado al exterior. La respiración en las células y tejido. Toman el oxígeno que les lleva la sangre y lo utilizan para quemar los alimentos que han absorbido. Allí producen la energía que el cuerpo necesita y en especial el calor que mantiene la temperatura del cuerpo humano a unos 37 grados. A continuación les explicaremos algunos sonidos respiratorios normales y anormales. Sonidos respiratorios normales. Los ruidos respiratorios normales se producen por el flujo turbulento del aire dentro de la tráquea y los bronquiolos. Los ruidos respiratorios normales difieren de acuerdo con 1. El grosor de la pared torácica. 2. La edad de la persona. 3. El patrón de respiración. 4. El lugar de auscultación. Sonido bronquial. Sonido broncovesicular. Murmullo vesicular normal. Sonidos respiratorios anormales. Debemos ser cuidadosos al atribuir un determinado ruido a una enfermedad específica o a una etimología concreta. Debemos determinar la localización del punto de máxima intensidad del ruido respiratorio anormal, ya que ello indica la localización y naturaleza de la disfunción. Crepitantes gruesos, estertores. Crepitantes finos, estertores. Estridor. Sibilancias expiratorias. Sibilancias polifónicas. La auscultación es un procedimiento clínico de exploración física que consiste en escuchar de manera directa o por medio de instrumentos como el estetoscopio, el área torácica o del abdomen para valorar los sonidos normales o patológicos producidos en los órganos. Es una técnica muy importante en la evaluación física. Con ella podremos determinar si hay una obstrucción de aire. Se valorará ritmo, profundidad y frecuencia. Técnica habitación iluminada
antebrazo apoyado en muslo, cabeza y hombro adelante. Materiales: estetoscopio y guantes. Se presentan en áreas anatómicas específicas, desde la tráquea hasta la base de los pulmones. Puntos de auscultación. Las zonas están enumeradas del 1 al 7 y distribuidas en pares, así la revisión será más sencilla. Técnicas posteriores. Puntos de auscultación. Por nuestra parte es todo, esperamos hayan entendido el video y muchas gracias por su tiempo.